Happy Fiesta, San Pedro. Sel tayo kay Lola Betty. Si Kulin kumakain na ng Shanghai. Abang nagre-ready pa sila. Ayan muna, ready muna luto-luto. Nagpa-juice pa si Mama, pinya, tsaka pipino. Ayan o. Happy Fiesta, Emily, Simon. Ayan. Nagre-ready pa sila. Ayan, kain na tayo. Oh? Lord, salamat sa pagkain. Tara po, manganda na po. Ano? Nyaman na na. Ayan na, alis na kami. Iwanan namin si Mama. Ayan, singin nyo at nilang awisa. Sila Tita Minda. Ayan na. Mama, ko na kami, ma. Mamili pa ng magandang. Ayan na.